La tos seca o tos irritativa es aquella que se presenta sin ningún tipo de flema o expectoración, muy común en casos de resfriado y diversas infecciones y enfermedades respiratorias que producen irritación en las vías respiratorias. Se trata también de un padecimiento común entre los fumadores o quienes sufren de alergias. La tos seca puede ocasionar grandes molestias y dolor, especialmente cuando se presentan ataques intensos. Por eso en Los Secretos de la Abuela te damos algunos remedios caseros para la tos seca que te ayudarán a aliviar y curar esta condición. Remedios. La leche combinada con la miel, un fabuloso antibiótico natural, es uno de los mejores y más simples remedios caseros para la tos seca. En medio vaso de leche tibia añade 2 cucharaditas de miel y bebe 3 o 4 veces al día para mejorar esta condición. Es importante que la leche esté tibia y no muy caliente, ya que podrías irritar la garganta y aumentar el malestar. ¿Te encanta el chocolate negro? Buenas noticias, este ingrediente ayuda a aliviar la tos seca debido a su contenido de teobromina. Basta con comer 56 gramos de chocolate negro al día para que consigas mejorar tu cuadro de tos seca. Este remedio puede combinarse con cualquiera de las otras alternativas caseras si deseas conseguir un mejor efecto. Hay una combinación que puede parecer extraña al comienzo, pero que resulta muy efectiva para tratar la tos seca de manera natural. Se trata de hacer una bebida combinando la Coca-Cola, o cualquier otra marca de refresco de cola, con la cebolla. Debido a las propiedades de este refresco junto con la capacidad de la cebolla para mejorar las condiciones respiratorias, este remedio casero es una buena y simple opción. Solo debes hervir durante 3 minutos un vaso de Coca-Cola con algunos trozos de cebolla. Cuela y bebe cuando esté tibio justo antes de dormir, verás cómo tu tos seca se alivia durante la noche. Elige uno o varios de estos remedios y verás cómo curas esa molesta tos en poco tiempo. Los Secretos de la Abuela. Tu abuela en línea.